ay tamsi tamsi ay baku bawin ram tamsi ayu pleginani tamsi ay baku bawiram tamsi ay taksut wiram tamsi ay waku bawiram tamsi ay tamsi tamsi ay baku banik bram tamsi ay winam banik bram tamsi ay lamla banik bram tamsi ay mitam banik bram tamsi ay mamawayuk bram tamsi ay kakma baus bram tamsi ay bilam bakwakram tamsi ay nambababu bram tamsi ay winambu bram tamsi ay nunamanik bram tamsi ayu pliginani tamsi ay baku wiram tamsi ay baku nik bram tamsi ay aubri kabalka tamsi ayu pliginani tamsi ay meskito tiara tamsi ay meskito wama tamsi ay tamsi tamsi ay tamsi siyo tamsi ay tamsi wiram tamsi ay sam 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 ay sam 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 ay tamsi tamsi ay nanaw nanaw naw tamsi ay nanaw nanaw naw tamsi ay nanaw nanaw naw tamsi ay baku bawiram tamsi ha. Okay, manantak sud lama miskito ay tulka manane ko nasa ha. Ay miskito na ni kaikram ay baku bawiram tamsi ay nalika tamsi ay bukrarawaram tamsi ay Honduras tamsi ay Muskitya tamsi ay Puerto Lempira tamsi ay Bruce Laguna tamsi ay Awaslika tamsi ay baku bawinram tamsi ay baku banikbram tamsi ay baku bakigram tamsi ay baku bawapram tamsi ay baku bapulram tamsi ay winam nikbram tamsi ay baku pulram tamsi ay meskito tiara tamsi ay baku winram tamsi ay baku pulram tamsi haha. Okay, ay toik ay toik ay toik ay toik ay namtabanik bram toik ay minam batay bram toik ay wala batay bram toik ay mihtam ni tay bram toik ay wala ratay bram toik ay uplikinani toik ay toik das ka pulram ay baku baku pulram ay baku wini pulram ay toik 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 ay toik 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 ay lamlani sa bram toik ay kakmani sa bram toik ay nampani sa bram toik ay toik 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 ay toik das ka pulram ay uplikinani pulram ay uplikinani nikbram ay toik das ka pulram ay klamtani sa bram toik ay mamtani sa bram toik ay baku bawin ram toik ay baku banik bram toik ay naraaw bram toik ay bukrakang bram toik ay toik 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 ay toik das ka pulram ay winam lilya pulram ay baku baku pulram ay toik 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 ay lamku katay bram toik ay biya malabanik bram toik ay kamtabanik bram toik ay minam ni tay bram toik ay wala batay bram toik ay baku bawin ram toik haha. Okay, toik